cosa fé ancora in Italia co sta crisi? Ma ndè tuti in America, come i nostri noni, i nostri bisnoni. Mi, par esempio, so vegnù qua, a New York, 2 minuti, miliardari. Cosa te fato? Carne salada. E in 2 minuti anca par far la carne salada, no meter la zona in so antri, digo, co la, no, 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 no. Tocheti de manzo, te i pase zo ne na tempera rosa, un po' de pever, ma proprio, e via. E dopo fregà anca i pachistani co ste rose qua, de plastica, le ghe dura na vita, continua a fare i giri, e po se pol insegnarghe a poar le vigne, se pol insegnarghe a patinar. No, forse a patinar no. No, ma però gh'è tante robe che noi trentini se ne là e che ciapem dentro un po'. Penseghe un atimo, parché secondo mi gh'è de novo sta frontiera americana, invece che star chi a risegar, a strusiar.